Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir est une histoire particulière puisqu'elle est dédicacée à la jeune Maddie. Cette histoire s'intitule Blue et l'œuf des étoiles. Dans notre histoire, nous abordons le désir d'avoir un petit frère ou une petite sœur. Tout cela exprimé à travers la tendresse et l'imaginaire d'un jeune chiot. Notre histoire va bientôt commencer. Mais avant de poursuivre, je t'invite à t'abonner et à activer ta petite cloche de notification YouTube pour ne manquer aucune de nos histoires qui sortent tous les soirs. À présent, nous allons débuter. Je te demanderai de t'installer confortablement dans ton lit, de serrer fort ton doudou, de fermer tes petits yeux. Notre histoire commence. Blue et l'œuf des étoiles. Dans une petite maison au bord d'un champ doré, vivait Blue, un chiot au pelage noir et blanc, aussi doux qu'un nuage d'été. Ses yeux brillaient comme deux perles sombres pleines de curiosité. Chaque matin, il courait dans l'herbe encore couverte de rosée, ses pattes laissant de minuscules traces étincelantes derrière lui. Le vent caressait ses oreilles, les oiseaux chantaient, et le monde semblait vaste et merveilleux. Blue aimait profondément maman chien et papa chien. Ils étaient toujours là pour jouer, pour le border, pour lui raconter, avant le coucher, les histoires du grand bois et des étoiles. Mais parfois, quand le soir tombait, que la maison devenait silencieuse, un petit vide venait lui serrer le cœur. Il regardait ses jouets rangés dans un coin et murmurait tout bas. « Ce serait plus drôle si quelqu'un jouait avec moi. » Un soir d'automne, le ciel s'embrasa d'un rouge profond avant de se couvrir de velours bleu. Blue s'allongea dans le jardin, le museau tourné vers le ciel. Les étoiles scintillaient, innombrables, comme un troupeau de lucioles endormies. « Maman, demanda-t-il doucement, tu crois que les étoiles écoutent les souhaits ?» Elle sourit en s'asseyant près de lui. « Oui, mon trésor, les étoiles entendent les vœux les plus sincères, surtout ceux des cœurs purs. » Blue ferma les yeux et fit un vœu du fond de son petit cœur. « Je voudrais un petit frère ou une petite sœur, quelqu'un à aimer, à protéger, à faire rire. » Le vent se leva soudain, doux comme une caresse. Les feuilles frémirent et une étoile sembla briller plus fort que toutes les autres. Maman chien lui lécha tendrement la joue. « Bonne nuit, mon petit rêveur. » Quand il s'endormit, Blue crut entendre une voix lointaine, presque un souffle. « Les vœux faits avec le cœur trouvent toujours leur chemin. » Et cette nuit-là, il rêva d'un ciel si vaste qu'il semblait prêt à exaucer tous les désirs d'un chiot au pelage noir et blanc. Le lendemain matin, le soleil se leva doucement sur la maison de Blue. La lumière glissait à travers les feuilles, dessinant des taches dorées sur l'herbe humide. Les oiseaux s'éveillaient, leurs chants semblant danser dans l'air. Blue ouvrit un œil, puis l'autre, et s'étira longuement, ses pattes s'enfonçant dans la couverture moelleuse. Il bondit hors de son panier,
pressé de retrouver son jardin préféré. Là-bas, tout semblait plus vivant que d'habitude. Les fleurs bougeaient au rythme d'une brise légère, les branches frémissaient, et le petit ruisseau qui traversait le terrain murmurait un air nouveau. Blue plissa les yeux, intrigué. « C'est étrange. On dirait qu'elle parle, » chuchota-t-il. Il s'approcha d'un rosier. Ses pétales vibraient doucement. « Prépare ton cœur, petit Blue » souffla une voix très douce, presque imperceptible. Blue sursauta et leva la tête. « Qui parle ?» Mais il n'y avait personne. Seulement le vent, les fleurs et le clapotis du ruisseau. Le chiot s'assit dans l'herbe, la tête penchée de côté, les oreilles dressées. Son cœur battait vite, partagé entre la peur et l'émerveillement. Un peu plus loin, maman chien l'observait avec tendresse. Elle s'approcha lentement, sa truffe effleurant celle de son fils. « Tu sembles songeur, mon petit explorateur. »« Maman, » dit-il tout bas, « je crois que le jardin m'a parlé. » Elle sourit, ses yeux pétillants comme deux étoiles familières. Parfois, quand on écoute avec le cœur, le monde chuchote ses secrets. Blue resta silencieux un moment. Puis, doucement, il leva le museau vers le ciel. Les nuages glissaient lentement, comme s'ils emportaient un message invisible. « Alors, j'écouterai, » promit-il. « J'écouterai jusqu'à entendre ce que les étoiles veulent me dire. » Autour de lui, les fleurs frémirent à nouveau, comme pour l'encourager. Et tandis que le vent jouait dans son pelage noir et blanc, Blue sentit que quelque chose d'extraordinaire venait de commencer. Cette nuit-là, le ciel semblait plus profond que jamais. La lune, ronde et brillante, baignait la chambre de Blue d'une lumière argentée. Le petit chiot s'était endormi après une longue journée. La tête posée sur sa patte blanche, le souffle paisible. Pourtant, dans son sommeil, quelque chose se mit à briller tout près de lui. Une étoile, minuscule, curieuse, glissa par la fenêtre entr'ouverte. Elle tournoya au-dessus de son museau et déposa un doux éclat sur son front. Alors, Blue se mit à rêver. Il se retrouva dans un champ infini, fait d'herbes bleues et de fleurs scintillantes. Le vent y chantait une mélodie qu'il n'avait jamais entendue. Et au loin, une grande silhouette s'approchait. C'était un chien majestueux, au pelage constellé de poussière d'étoiles. Ses yeux dorés brillaient comme deux soleils. « Qui es-tu » demanda Blue, la voix tremblante d'émotion. « Je suis Orion, le rêveur d'étoiles, » répondit le grand chien d'une voix douce et grave. « J'habite le ciel et j'écoute les vœux de ceux qui croient encore à la magie. » Blue sentit son cœur bondir. « Alors, tu as entendu le mien? Celui que j'ai fait hier soir ?» Orion sourit, un sourire si vaste qu'il semblait éclairer tout le ciel. «
Oui, petit Blue. Ton vœu a voyagé jusqu'à moi, porté par le vent et les battements de ton cœur. Mais avant qu'il ne se réalise, tu dois apprendre 3 choses précieuses. Partager, écouter et attendre. Blue baissa un instant les oreilles. C'est difficile ça, hein? Pas si ton amour est sincère, répondit Orion en posant sa grande patte de lumière sur sa tête. Autour d'eux, le ciel s'illumina de milliers d'étoiles. Rappelle-toi, petit chiot noir et blanc, chaque étoile que tu feras briller sur terre t'approchera un peu plus de ton rêve. Et avant que Blue ait pu répondre, Orion s'évanouit dans une pluie de lumière. Quand le chiot ouvrit les yeux, le matin se levait. Le rêve avait laissé sur son front une minuscule poussière scintillante. Les jours passèrent, remplis de soleil, de vent et de petits défis. Depuis son rêve, Blue se sentait différent. Il repensait souvent aux paroles d'Orion. Partager, écouter, attendre. Mais comment un chiot pouvait-il apprendre tout cela? Un matin, alors qu'il mâchouillait son os préféré sous le pommier, un petit oiseau vint se poser tout près de lui. Il penchait la tête, le regard gourmand. Blue fronça les sourcils, puis soupira. Tu en veux un morceau? L'oiseau piailla joyeusement. Blue déposa son os à côté de lui, le regard amusé. Voilà, je partage. Enfin, un peu. Ce geste fit sourire maman chien qui observait depuis la terrasse. Ton cœur grandit, mon Blue, dit-elle doucement. Partager, c'est offrir un bout de soi. L'après-midi, la pluie commença à tomber. De grosses gouttes rebondissaient sur la pelouse et Blue, trempé, se réfugia sous la table du jardin. « Quelle journée! Oh !» gémit-il. Mais en écoutant plus attentivement, il entendit le chant de la pluie sur les feuilles, le murmure du vent entre les branches et même le clapotis joyeux du ruisseau. Il sourit. « Je crois que j'écoute mieux maintenant. » Quand la nuit revint, Papa Chien s'assit près de lui. « Tu sembles pensif, mon petit. » Orion m'a dit d'apprendre à attendre, mais je ne sais pas comment faire. Papa Chien leva les yeux vers le ciel. Attendre, c'est croire que quelque chose de beau se prépare, même quand on ne le voit pas encore. Blue resta silencieux un moment, puis s'allongea dans l'herbe encore humide. Les étoiles brillaient doucement au-dessus de lui, et son pelage noir et blanc reflétait leur lumière. Il sentit son cœur s'apaiser, comme si le monde lui soufflait. « Continue, petit Blue, chaque jour te rapproche de ton vœu. » Et pour la première fois, Blue trouva la patience belle. Un matin, la maison sentait la lavande et la paille fraîche. Blue entra dans le salon et s'arrêta net. Maman Chien a rangé un petit panier tout neuf près du sien. Le tissu était tout doux, d'un beige clair parsemé d'étoiles dorées. À côté,
une couverture minuscule roulée comme un secret. Blue pencha la tête, intriguée. « Maman, pourquoi tu prépares un panier plus petit que le mien ?» Maman chien eut un sourire tendre, ses yeux brillant d'une lueur qu'il ne connaissait pas encore. « C'est pour quelqu'un qui va bientôt arriver, mon cœur. » Blue sentit son ventre faire un drôle de bond. « Quelqu'un ? Tu veux dire un invité ?» « Pas tout à fait, » répondit-elle en riant doucement. « Quelqu'un de très spécial qui va avoir besoin de toi. » Les mots d'Orion résonnèrent aussitôt dans son esprit. Partager, écouter, attendre. Son cœur se mit à battre plus vite. Était-ce le moment qu'il attendait depuis si longtemps ? Blue s'approcha du panier et renifla doucement la couverture. Elle sentait bon la chaleur et la promesse. Il imagina un petit chiot endormi dedans, tout contre lui. Il ferma les yeux et murmura. « Je saurai partager mes jouets. J'écouterai ses petits cris et j'attendrai qu'il m'aime aussi. » Papa chien arriva derrière lui et posa une patte bienveillante sur son dos. « Tu es prêt, mon grand. On dirait qu'une étoile t'a appris la patience. » Blue leva le museau vers la fenêtre. Le soir tombait déjà, et dans le ciel, une étoile filante traçait une ligne d'or. « Tu la vois, papa ? Elle m'a répondu. » Papa chien sourit, ému. « Oui, Blue. Elle te dit que ton vœu est en chemin. » Et cette nuit-là, Blue dormit tout contre le panier vide, le cœur plein d'amour, veillant sur le rêve qui allait bientôt prendre vie. Le jour se leva tout doucement, caressant les vitres d'une lumière dorée. Le silence régnait dans la maison, si calme qu'on pouvait entendre le tic-tac de l'horloge et le souffle régulier de maman chien endormie. Blue ouvrit les yeux, étira ses pattes blanches, puis leva la tête. Un son léger flotta dans l'air. Piouf, piouf, piouf. Curieux, il se redressa et s'approcha du petit panier beige, celui qu'il avait surveillé chaque nuit. À l'intérieur, roulé en boule, un minuscule chiot dormait paisiblement. Son pelage était blanc comme la neige, avec une petite tache noire sur le museau, comme une étoile tombée du ciel. Blue resta figé. Son cœur battait fort, si fort, qu'il crut que le petit allait se réveiller rien qu'à l'entendre. « Bonjour, petit frère » murmura-t-il. Le chiot bougea légèrement, la truffe frémissante. Maman chien arriva, souriante et fatiguée, et posa doucement sa patte sur le dos de Blue. « Il s'appelle Nova » dit-elle d'une voix douce. « Il aura besoin de toi pour découvrir le monde. » Blue sentit une vague d'émotion l'envahir. Il posa son museau contre celui du nouveau-né. Une chaleur, une tendresse inconnue traversa tout son corps. Dans le jardin, Papa Chien observait la scène à travers la fenêtre. Le soleil se levait derrière lui, dorant la maison d'une lumière nouvelle. 2 étoiles sous le même toit.
murmura-t-il avec fierté. Blue leva les yeux vers le ciel clair. Là-haut, une étoile brillait encore, plus fort que toutes les autres, comme si Orion lui faisait un clin d'œil. Il sourit, son pelage noir et blanc scintillant sous la lumière du matin. « Merci, murmura-t-il. Mon vœu s'est réalisé. » Et tandis que Nova s'endormait contre lui, Blue comprit que les plus beaux rêves ne viennent pas des étoiles, mais de l'amour qu'on garde éveillé dans son cœur. Notre histoire est à présent terminée, les enfants. Je vous dis à demain et vous souhaite une bonne nuit. Allez, on fait de beaux rêves. Au revoir.